Banyak rambutan yang paling enak, Rapiah. Oh, yang kulitnya polos? Nggak polos juga tuh, cuman rambutnya tipis, enak, kenyal, lebih kering, lebih mantap. Padahal Entis lebih suka yang basah, Pak. Ya paling enak mah rambutan Rapiah tuh. Makan satu dua iket mah masih kurang, Tis. Yang Ya, Bang. Mie goreng, mie rebus sama telur ceplok. Apaan, Bang? Sarapan. Tati belum bikin, Bang. Alhamdulillah. Udah bertahun-tahun kita nikah, Bang baru sadar. Sadar apaan, Bang? Jidat Tati panas. Agak, jidat lu lebar. Dulu jangan banyak gerak dulu, badan lu panas. Abang bawa ke puskesmas ya? Nggak usah, Bang. Kagak usah gimana, badan lu meriang. Nggak apa-apa, Bang. Nggak usah. Tati cuman kecapean. Nah itu kecapean, berarti kenapa-napa? Gara-gara kemarin? Iya, kecapean bikin kue sendirian. Tati cuman pengen istirahat. Ya udah dah, lu tidur aja lagi sono. Tadi abang manggil Tati nanyain sarapan. Ya kalau tahu lagi begini mendingan kagak usah. Nggak apa-apa kok, Bang. Kagak usah. Nggak apa-apa, Tati masih kuat kalau cuma bikin mie rebus doang. Nah itu maksud abang, kalau cuma mie rebus doang mah kagak usah. Mulutnya sepet atuh, Tis. Sikat gigi atuh, Pak. Bukan itu maksudnya. Kalau udah makan, ada yang kurang. Kurang apa, Pak? Minum? Kan udah. Bukan minum. Oh, kopi. Mau Entis bikinin? Ah, bosen kopi mah. Terus kurang apa atuh, Pak? Pencuci mulut. Oh, Bapak mau kumur-kumur. Mau Entis ambilin air? Bukan kumur-kumur, pencuci mulut. Makan kecil, habis makan besar. Oh, mau apa, Pak? Ya pasnya mah buah. Buah. Udah, lu mendingan ke puskesmas, abang anterin yuk. Nggak usah, Bang. Tati mau tiduran aja. Siapa, Bang? Si Ani minta diantar. Ya udah, anterin dulu, Bang. Tati nggak apa-apa kok. Lo emang dari dulu pala lu batu. Kok abang ngatain Tati? Kan Tati lagi sakit. Batu itu keras kepala, susah dibilangin. Oh, Ayo, Bang jalan. ya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Mak. Lu di mana? Nah, kebetulan deh ke rumah emak ya. Ada pesanan kue lumayan banyak. Hah? Kagak bisa. Kenapa? Masya Allah. Lu sakit apaan, Tat? Udah ke dokter? Ya udah, kagak usah ke rumah mak dulu deh. Istirahat di rumah ya. Iya, Mak. Tati belum bisa bantuin. Mak minta tolong Mbak Surti aja. Nggak usah gengsi, Mak. Daripada nggak kepegang. Ya udah, kalau Mak mau ngerjain sendirian. Iya. Iya, Mak. Tis, enaknya sekarang makan rambutan ya. Emang udah musim, Pak? Udah, Bapak sering lihat di pinggir jalan. Banyak rambutan yang paling enak, rapiah. Oh, yang kulitnya polos? Nggak polos juga tuh, cuman rambutnya tipis, enak, kenyal, lebih kering, lebih mantap. Padahal Entis lebih suka yang basah, Pak. Ya paling enak mah rambutan rapi. Ah tuh makan 1-2 ikat mah masih kurang, Tis. Lama nih nunggunya. Nunggunya sih nggak lama, tapi berdirinya yang lama. Kenapa nggak nunggu di dalam? Enggak ah, takut telat. Oh yaudah deh, yuk. Por, por, por. Aduh. Gimana sih lo? Bengong aja. Ini nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Yaudah yuk. Nungguin apa, Bun Bun? Bang Dedi. Bang Dedi? Ada perlu apa sama Bang Dedi? Cuma mau beli bubur. Oh. Rambutan rapi ada, Pak? Ada, tapi kagak banyak. Lagi mahal. Mahalnya berapa? Kalau saya jual, saya ikat 12.000. Tapi kagak pakai tawar. Kalau 3 ikat jadi berapa? Kalau 3 ikat jadi 36.000. Ya lempengin aja deh, 35.000. Aduh, masih kurang berarti, Pak. Emang mau beli berapa ikat? 3 ikat, Pak. Oh, iya. Tapi masih kurang 3 penumpang lagi. Jadi beli nggak nih? Jadi, Pak. Tapi nggak sekarang. Mari. Mari. Sambil nunggu Bang Dedi lewat, Ai-ai ngeteh aja dulu. Makasih, Bun Bun. Bun Bun nggak bantuin Bu Nurmalah? Enggak, belum ada pesanan. Oh. Ai-ai, kalau nggak bantuin, Bun Bun tetap boleh kan main ke rumah Bu Nur? Ngapain? Main aja. Siapa tahu jadi jago bikin rendang kayak Bu Nur. Iya, boleh. Tapi nggak boleh ngegosip, apalagi ngomongin orang ya. Ai-ai, Bun Bun nggak pernah ngomongin orang. Bu Nur yang suka ngomongin orang. Bun Bun cuman dengerin sama ngomentarin. Sama aja, Bun Bun. Bu. Ya, Pak. Kaos kaki Bapak yang coklat mana ya? Belum kering, Pak. Masih di jemuran. Oh, ya. Bapak. Bapak pulang dari kampus jam berapa? Wah, nggak tahu. Tapi paling seperti biasanya. Memang kenapa, Bu? Indak apa-apa. Cuma kita kan sudah lama indak makan bareng. Oh iya. Nanti pulang dari kampus, kita makan bersama di rumah.